Fideo dosbarthu chwith ar gyfer mathemateg a 2.3. Gwrthdro'r rheol gadwyn neu gwrthdro'r rheol ffwythiant. Mae rheol gadwyn yn ddull defnyddiol i ddifferu ffwythiannau mwy cymhleth fel ffwythiant a ffwythiant arall gyda fe. Felly mae bracet gyda ni i'r bwer 5. Y ffwythiant gwreiddiol 3x² plus 1, yr ail ffwythiant yn pŵer 5, neu sin cube x. Sin x wedi ciwbo, felly ffwythiant gwreiddiol yn sin x wedi ciwbo, yr ail ffwythiant. Os ni angen differu ffwythiant o ffwythiant arall, os ych chi'n cofio, ni'n differu'r ffwythiant fel un uned a lluosi gyda differiad y ffwythiant gwreiddiol. A mae'n werth archwilio integriad sy'n lluoswm o ddau ffwythiant i weld os yw un yn differiad o'r llall, neu lluoswm o'r differiad y llall. Byddwn ymwybodol bod y weithred integri ddim yn dosbarthu o gwmpas lluosi na rhannu. Fwy am hyn yn yr uned yna, yn yr fideo yna. Felly, os oes dau ffwythiant yn ni'n lluosi yn ni angen integru rhain, dydd ddim yn gallu integru nhw ar wahân. Felly edrych ar yr enghraifft yma, mae dyn ni 6x lluosi x² minus 1 wedi sgwario, wedi integru hwnna yn ôl x. Felly, os ych chi'n cymeryd y ffwythiant sy'n ar pŵer, gosod e lan i ffwythiant i un pŵer yn fwy, ac ych chi weld pam nawr. A wedyn cymeryd hwnna, wedyn differu hwnna, felly bydden ni'n cymeryd y ffwythiant i'r pŵer 3, gweud 3 y ffwythiant i'r pŵer 2, a wedyn lluosi dy'r ffwythiant sy'n o fewn y bracet, differiad y ffwythiant sy'n o fewn y bracet. Mae'n gadael ni gyda 6x, x² minus 1 i gyd i sgwario. Felly dyna beth sydd gyda ni integri. Felly drychon ni ar y braced o dda pŵer. Fi'n gwybod gallen ni fod wedi lluosi hwnna mas a integru term wrth term. Ond trwy wneud y fel un, integru wrth sylwi, maen nhw'n galw hwn, by spotting. So mae'r ffwythiant sy'n ar pŵer, cymryd hwnna lan i un pŵer, fel byddech chi'n integru fe. Felly wedyn differu hwnna, felly 3 y ffwythiant sgwar, ffwythiant wedi ciwbo, mynd yn 3 ffwythiant sgwar, lluosi gyda differiad y ffwythiant, a ni'n cael beth o'n angen integru. Felly integriad hwnna yw x² plus 1 ciwb plus cysonyn. Cofiwch y cysonyn. Achosion neural. Pan o'n integru lluoswm dau ffwythiant, mae'n bwysig i chi benderfynu pa un yw'r ffwythiant gwreiddiol. Os newch amhwyso dechneg integru syml iddo, sef codi'r pŵer gyda 1 gradd, differwch canlyniad i weld beth sy'n digwydd, i weld beth sy'n gyda chi. Yn aml, felly bydd angen addasu'r cyfernod y ffwythiant canlynol wrth lluosi neu rhannu. Felly, os gyda ni ddau yma ni angen lluosi, gallen ni lluosi mas, o bydd mynd yn faich. So, cymeryd y ffwythiant i'r pŵer, gwneud y lan un yn pŵer yn fwy, felly x³ plus 2x i'r pŵer 4. Differu hwnna, felly 4 y bracet i'r pŵer 3, lluosi differiad y bracet, sef 3x² plus 2. A os edrychwn ni ar beth sydd gyda ni i ddechrau, mae gyda ni, sy'n ni'n cymeryd 2 allan o bracet cyntaf, mae bydde ni 3x² plus 2, sef beth sydd gyda ni fan'na. Felly cymeryd 2 o'r dechrau, lluosi fe mewn yr ail bracet, a gewn ni beth oedd angen yno ni, ond mae 2 dyn ni'n ychwanegol. Felly, integriad yr ddau bracet gwreiddiol, y lluoswm gwreiddiol, bydde hanner yr x³ plus 2x i'r pŵer 4 plus cysonyn. Os yn ni'n edrych ar rhywbeth fel sin i'r pŵer 4, x, lluosi x cos x, wel beth sydd gyda ni yw
hwnna yw'r ffwythiant gwreiddiol, y sin x. Differiad y ffwythiant gwreiddiol yw cos x. Felly os cymeirwn i'r sin x, codi fe 1 pŵer yn fwy, felly mae sin i'r pŵer 5x gyda ni. Differi hwnna, felly 5 sin i'r pŵer 4x, lluosi differiad y sin, ffwythiant, felly 5 sin i'r pŵer 4, cymryd y sin fel 1 uned, a wedyn lluosi dy differiad y sin, a ni'n cael 5 sin i'r pŵer 4x cos x. A beth sydd gyda ni i integri yw sin i'r pŵer 4x cos x. Felly mae gyda ni 5 yn gormodd. Felly, integri hwnna, a mae gyda ni 1 pumed o sin i'r pŵer 5x plus cysonyn. Edrych ar hwn, mae hwn yn ffracsiwn, ond dyw e ddim yn log, achos mae'r mynegiad ar y gwylod ddim yn llinol. Felly, edrych ar beth sydd gyda ni. Mae gyda ni ar y gwylod, gallwn ni ddod o fel an fel pŵer minus 2, felly x sgwar plus 1 i'r pŵer minus 2, lluosi dy 2x. Felly, edrychwch ar y bracet, a mae gyda ni differiad y bracet tu allan. Felly, galw'r bracet, y ffwythiant gwreiddiol, codi fe i 1 pŵer, sef mynd o minus 2 i minus 1. Differi hwnna i weld beth ni'n cael. Felly minus 1 bracet i'r pŵer minus 2, lluosi dy differiad y bracet, a ni'n cael mynegiad yma. A dyna beth sydd gyda ni, 2x lluosi x sgwar plus 1 i'r pŵer minus 2. A mae gyda ni minus ychwanegol. Felly, integriad y ffracsiwn yn mynd i fod yn minus beth oedd gyda ni fel yn fx ni. Felly, minus x sgwar plus 1 i'r pŵer minus 1. Rhwng x yn 0 a x yn 2. Felly, gosod y terfan ucha mewn yn gyntaf. Gallech chi fod i disgrifennu hwnna fel minus 1 dros x sgwar plus 1. Felly, bydde wedi bod yn rwyddach. Felly, gosod 2 mewn, felly 2 sgwar plus 1 yn mynd i fod yn minus 1 dros 5 wedyn ni, 5 i'r pŵer minus 1. A wedyn minus 0 plus 1, felly mae plus 1 gyda ni myna, i'r pŵer minus 1 yn 1. Felly mae hwnna'n rhoi 4 pumed i fi fel ateb. Felly byddwch yn ofalus, edrychwch i weld os oes gyda chi ffwythiant a wedyn differiad y ffwythiant yna yn rhywle yn lluosi gyda fe.